Buat teman-teman yang sering nanyain pasang bodi becak di motor, ini dia salah satunya cara buat pasang bodi becak di motor. Ini sengaja kita kasih plat asing dia, supaya nanti pas kita mau bongkar lebih gampang. Mau pasang begini bisa, ataupun bisa dibongkar terus, bisa di sini kita kasih plat lagi. Tapi kalau seperti ini dia lebih kokoh ya teman-teman ya. Ini kira-kira sangkutannya, ini besi siku. Nah, di sini kita di as belakang ya, kita hempit ya.